Bay cana riba di cinco piso, di cuatro piso, di toren A, e toren existente, pa e parti di renobacion, dus e status, y tambe pa duna boso un tiki mas informacion di loke ta bay bin. Boso, y e pueblo en general tambe. Aumenta nos a cana cu delegado di hospital, pero tambe di SOGA, cu ta e project manager di loke ta renobacion di hospital, locual boso por a wak ainda ta e di cinco piso, cu tambe bira e parti administrativo di hospital, teniendo cuenta cu den futuro nos por cambia e piso aki pa haci un patiëntenafdeling. Dus tur e tuberia nan, tur loke ta necesario pa haci un patiëntenafdeling, ya ta poni bou di piso, tin ora den muraya. Di cuatro piso, cu ta bira piso di oncologia, boso por a wak cu ta patiënten di semi-private rooms, dus patiënt, kamer di dos patiënt y tambe kamer di un patiënt, cu ta bira isolatiekamers. Boso por a wak tambe cu e look and feel di hospital tambe cambia pa un algo hopi mas cla, dus un omgeving hopi mas fresco pa nos trahadornan, pero vooral pa nos patiënten. Dus bentana grandi, luz, color cla, un gang hopi mas amplio y tambe door cu nan ta kamer nan semi-private of tin caminda kamer di cuatro persona, y tambe tambe un area hopi mas comodo pa patiënt di loke nos tin aki nan. Dus nos speransa di loke nos a scucha for di SOGA ta cu rond october e area nan aki tambe wordt turned over na nos, dus pasa pa nos, pa cual e parti di mudamento tambe cuminsa. Dus esey ta e parti cu tambe nos tin un plan caba toren nobo, di cual nos a draai plan aki, tambe e otro afdeling cu ya a muda den pasado, dus nos plan ta cla pa ehecuta. Esey den hospital semper ta necesario, cada piso tambe haya un cantidad di camber di isolacion, pero esaki no tin cantidad maximo, ya cu tin toren nobo, e New Bed Tower, tambe nos tin. Dus esaki tur ta parti di un facilidad moderno, na cual e hospital tambe ta ambia pa.